Sa't jim sjogge, de tribunes wer grôtfol op dit sechsde iepenloftspul yn Wergea. It waar is bêst, Yndianewaar yn Pocahontas, mar dan oars. Wat kin je no hjir fan de sizze no? Nei alles wat der op telefyzje en yn de kranten west is. Dit komt ek op telefyzje. Ja, dat is hè? Oh, ik bin fan de radio weertje. Wat foar Yndiaan bisto? Ik ben Moedige Beer. Ik heb ook nog een Indiaanse naam. Pamuki. Pam, zoiets is het. Pamuki. Pamuki. Mijn zoon in Kata die stelt me één keer voor aan die mof. En dan ben ik Pamuki of iets dergelijks. Ja. ja. En wat is in poeteach? Oh, dat is niet veel. Ik kom meest van Watten, dacht ik, die kant op. Dat, dat stelt echt niks voor. Dat, die huppelen daar wat bovenop de tribune om. Nou, nee, nee, ver beneden de Powhatans. Bedankt eh, Kees. Graag gedaan. Wat binne de slimmere dingen? Do hast wol slimmere dingen meimakke. Ja, ik ha wol slimmere dingen meimakke. Ja, dat, dat is in bytsje om oan te jaan eh, dat it toch wol in bytsje in stoere man is. Mar ergens is it mar in hiel lyts mantsje hear. Want eh, it komt de lêste kear ek hiel eh, tryst út. Fan, eh, ik ha wol beroerder dingen meimakke, mar eigenliks net. Wat fynst fan in totempeal? In totempeal? Wat moat ik dêr yn hemelsnaam fan fine? Ik stean, ik stean der hiele jûn hast oan fêst, inderdaad. Ik fyn him ek wol hiel moai, inderdaad. Ja. Mar it is, it is net echt noflik om dêr te stean. Want myn foet dy wol noch wolris begjint te sliepen. En seker as it ljocht der wat op is, dan kinst natuerlik net de hiele tiid stean te, te trappeljen. Mar ja, it is wol in aardich pealtsje. Bernard bedankt. Oké. Hans Kazan. Dacht ik al. Ja, leuk om te dwaan. Heel leuk. Dêr gean je oer je grinzen hinne en soms wit je net wêr se einigje. Do hast it, de oanrin tusken de repetysjes troch. Hasto fitnessd, hasto tennist, hast miskien noch wol oare sporten dien allinne mar om dizze rol in bytsje ferfolje te kinnen? Oh, ik bin geneigd om ja te sizzen, mar dat is net wier. Nee, dat, ja, dat, nee. Ja, it wie ynderdaad, it is hiel, op it momint is it hiel, hiel heftich. It is wat yntervalachtige training. En foaral, en foaral op repetysjes, dat je it twa, trije, soms fjouwer kear achter mekoar dwaan moatte, dan is it, ja, dan, dan kinne je wol licht yn 'e holle wurde. Dan moat ik echt even bykomme. Do stiest al in healjier tusken froulju. Ja, moai. Ja, hartstikke leuk. Helemaal. Dat gie goed. Ja, ja it wie yn it begjin wie it wol in bytsje dreech, hè. Moet ik wol even, ja, sy ha dat folle faker dien, ja. dat, dat stappen en dûnsjen. En, ja, as ik in slokje op ha, dan kin ik wol aardich dûnsje op de dûnsflier, mar nuchter dan... dan giet it wat minder. Dan giet dat wat minder, ja. Dan moat ik even neitinke. Wat fynst fan Ratcliffe? Geweldige vent. Ja, mien ik serieus. Soe sa'n baas ha wolle? Nee. Nee, yn it echt net, nee. Nee, absolút net. Mar it is toneel, hè? It is toneel. Bedankt. Oké. Hoe befalt dyn rol dy, Rudy? No, bêst genôch, hè? Ja. Net te folle, net te min. Presys goed. Dyn lachje, hoe sit it dêrmei? Ja, dy snor moast derop, hè? Want dy lach fan my wie net fuort te wurkjen. Mar myn eachjes hâld ik. Ha ik fan de measten heard, dus, mar dêr koene se ek net folle mear op feroarje. Hé, Janneke? Dy beam, hoe, hoe wurket dy? De earmen dy gean hydraulysk en it gesicht dat giet, giet op lucht. Mar as Pocahontas en John Smith dertusken stean, geëarmd, ja. dan stean se dan wol in bytsje mei gefaar foar eigen leven? Nee, nee, absolút net. Nee, dêr tinke we goed om, dat dat is net sa. Dat is hiel, it is allegear behearst. Ja. Wat tefreden mei de muzyk, mei de kar fan de muzyk dit jier? Ja, absolút. Goede muzyk, leuke nûmers en ja, wat minder, hè, hoe hjit it, minder bekende nûmers eigentlik. Hè. Allinnich de earste nûmers dan fan Stevie Wonder is dan frij bekend. Ja, it nûmer fan Mirjam skynt ek in hit te wurden, mar ja, goed, ik lúster sjoch ik noch nei hitlisten, mar ja, leuk. Ja. It is leuk om te spyljen. Bedankt. Hoefolle kan kofje wurdt der per jûn makke? Hoefolle kan kofje, no, we ha it oer liters. No, ik tink wol 100 liter as it net mear is. Mear tink ik. Ik ha it noch net, noch noait neiteld allemaal. En noch steeds mei minskewurk, mei hannewurk. It kin hast geautomatisearre. Set it, hè? De masine set it. Doch wat oaren tanken en dan mar wer oanfolje. Ja. Moai, nou man. Ek in bakje kofje? Nou, lekker. Is der hjoed noch in protte telefoan west? No, de minsken witte stadichoan al dat it útferkocht is, mar der wie wol gau ris ien no ja, dy't it noch hopet dat der in kaart ynlevere wurdt. Ha jim no ek in telefoansintrale thús? Nee, nee. Nee, dat, dat soe hast moatte. Nee, it is wol leuk wurk hear, dêr giet it net om, mar it is no ja, tsjin njoggenen, in moarn tsjin njoggenen, tusken njoggenen en alven, dan is it drokst. No, en dan hawwe we it rjocht om fuort te gean, mar as we thús binne, dan nimme we likegoed op. Hoe, hoe is it dy befallen? Ja, goed. Hartstikke leuk. Ja, je dogge fan alles. Sit je net yn de woarst, dan sit je wol yn de kofje en oars sit je wol by de poedervrouwen of sa. Dus it is hartstikke leuk. Giet it? Ja, it giet wol wat swier de lêste jûn. Dit is alles om dyn gefechttechnyk by te bringen? Ja, seker. It is spesjaal útsocht. Dus, Oars is it ynstekster? Ja, dat klopt. Belevest it oars? Hiel oars. It is wat, je binne wat mear achter de coulissen. Je sitte net steeds mei de holle yn it boek, dus je kinne ek wat mear om je hinne sjen. Wat dogge spilers en dan sit je hjir ris even, dêr ris even. Ja, it komt wat oars op je, op je ôf. En dan meist meitinke. Meist meitinke, mar dat moat, dat mei iderien. Ja. Dat is net Dat is allinnich, wier. dat docht iderien. Ja. Mar dat is ynderdaad, ja, je binne oeral en ergens en dan lear je it wer in bytsje op in oare manier kennen. Sa't jim sjogge, de tribunes wer grôtfol by Pocahontas, mar dan oars. Hjir komt de fideo. Farewell to Greenore, and I think of you both day and night, until I return once more, until I return once more. Fjouwer stjerboard! Fjouwer graden stjerboard! Fjouwer graden stjerboard! 1607, Virginia, de eastkust fan Amearika. Nei't de Spanjerts al in setlyn yn súdliker kontreien foet oan wâl krige ha, binne de Ingelsken te riede wurden om hjir har heil te sykjen. Skuor oan dy fok! Skuor oan dy fok! Skuor oan dy fok! Skuor oan dy fok! De oarspronklike bewenners fan dizze nije wrâld wurde nuver genôch Yndianen neamd, om't Kolumbus in goed iuw tefoaren miende dat er yn Yndië telâne kommen wie. Lân yn sicht! Lân yn sicht! Fierwei de machtichste stam binne de Powhatans. Se binne linich, sterk en kreas. Se libje fan wat de natoer opjout, wenje yn sljochtwei yn 'e tinten en hâlde har oan fêste omgongsfoarmen. It binne tige sûne lju en har haadman, Powhatan, hearsket as in kening. Hy hat in hiel soad doarpen ûnder him, mar it leafste is er yn it plak dat it tichtst by de see leit, Werowocomoco, mei syn leafste dochter Pocahontas. Stryk de seil en smyt it anker út! Stryk de seil en smyt it anker út! Stryk de seil en smyt it anker út! Smyt it anker út! Anker út, al seil! It is dit lân fan de Powhatans dêr't de Ingelsken it op fersjoen ha. It kommen fan de Ingelsken sil it begjin wêze fan in oanhâldende stream fan aventoerslju en geloksikers dy't út binne op nije útdagingen en hongerje op eare en grutte rykdom. It tiidrek fan de kolonisten is oanbrutsen. De lângonken út! De lângonken út! De lângonken út! Jonges, dit is it lân wêr't wy om socht ha, ja. Dit is it lân wêr't wy sa lang nei útsjoen ha. Want wie it in ein, wat gong it need. Wy hawwe it hân, ja de see wie wreed. Jonges, dit is it lân wêr't wy nei útsjoen ha. Dit is it lân, it lân fol dreamen, winsken, ja. O, do Yndiaan, bin net fan sâlt. Fan jim wurde wy, wurde wy hyt noch kâld. Dit wurdt ús lân, it is sa, dit wurdt ús lân. Is no de Nije wrâld, Ja jonges, hjir komt ús dreamen. Dit wurdt ús lân, it is sa, dit wurdt ús lân. Dit is no de nije wrâld, ja jonges, hjir komt ús dreamen út. Jonges, kom op, hjir leit ús kâns, dit wurdt ús lân. Hjir leit ús kâns, hjir wurde wy aanst grut fan stân. Klear foar de striid, gryp ús gewear. Hjir leit ús kâns, hjir ha wy fan dreamd. Dit wurdt ús lân, it is sa, dit wurdt ús lân. Is no de Nije wrâld, ja jonges, hjir komt ús dreamen. Dit wurdt ús lân, it is sa, dit wurdt ús lân. Dit is no de nije wrâld, ja jonges, hjir komt ús dreamen út. Dit wurdt ús lân. Dit is hoe dit net fan sâlt. Fan sâlt. Makje net tsjin ús gewear. Dit wurdt ús lân. De baas is ús gewear. Jonges, hjir binne froulju moaier noch as goud. Dit wurdt it lân fol huning, kom wês net benaud. Ja, set him op, no gjin gegriem. Hjir komt it goed, hjirnei ha wy sa lang socht. Dit. foar ús lân. It is sa dik foar ús lân. It is no de nije wrâld. Ja jonges, hjir komt ús dream út. Dik foar ús lân. It is sa dik foar ús lân. It is no de nije wrâld. Ja jonges, hjir komt ús dream út. Dik foar ús lân. It is sa dik foar ús lân. It is no de nije wrâld. Ja jonges, hjir komt ús dream út. Dik foar ús lân. It is sa dik foar ús lân. It is no de nije wrâld. Ja jonges, hjir komt ús dream út. Douwe, Ark, wat sille wy hjir eigenliks? Ik soe it net witte, mar wêr binne wy hjir? No, neffens my is dit hjir de nije wrâld. De nije wrâld? Ja, mar it skyt my ek allegear neat as hjir mar wat te fretten is, want de mage hinget my op 'e klomp. No, my ek. Tsje, dat hast de baas. Mar dy is fan de Wiggins. Se sjogge der wer aardich troch foarút. Master en sjef Wiggins, in hiele nije wrâld. In hielendal foar ús. Komme wy hjir eigenliks ek wylden tsjin, menear? Wylden? Ja, wat oars, menear. Wylden. As wy hjir wylden tsjin komme, Wiggins, dan sille dy noch raar fan de bok dreame. Troch sok daai sil ik dizze misje, myn misje, net yn 'e bulten joaie. Lit ús al oangean. Man, wy ha de opdracht krigen om nije koloanjes te feroverjen foar ús kening. No, dit lân sil ús earste sukses wêze. En jim mannen ha it gelok dat jim jimme oan dat sukses tadwaan meie. Mar ik warskôgje jim, it kin wêze dat wy readhûden tsjinkomme en dat binne echte wylden. Dat folk is ús fijannich. Dat pylebôge en tink derom sy sjitte tûk. Dy wylden moatte de beksetter ha. Dat sadwaande foarderje ik no dit lân yn namme fan ús kening James de Earste fan Ingelân en ik neam dizze delsetting Jamestown. Tige betige, moai sein menear. Dat tocht ik ek, Wiggins. Mar menear, no begryp ik it noch hieltyd net, want wy yn dizze godfergetten oarde te sykjen ha. Dat sil ik dy ris op it hier útlizze, Wiggins. Ast der mar net fan tsjernest! Want oer jong ken ik dat fan him, dan lit ik dy ophingje oan ien fan dy heechste beammen hjir. Ik bin sa ticht as in bôt, menear. Hark ris, Wiggins. Der is mar ien reden wêrom't ik koers set ha nei dit plak. Goud! Krekt in Wiggins, goud! Der moat hjir foar in kaptaal oan goud yn 'e grûn sitte. En hoe wit menear dat sa krekt? De Spanjoal, man! Dy hat der alris earder yn dizze kust west, dat ik it al goed begrepen ha, moat hjir goud te finen wêze. En ik sil de man wêze dy't dat goud nei Ingelân ta werombringe sil. Oan it hof sille se my wakker heech hawwe. En falt der foar my dan ek noch wat ôf, menear? Allinnich asto krekt dochst wat ik dy sis. Want oars. Ik wit it, ik wit it, de heechste beam. Ik sei dochs, ik praat neat oer. Ik bin sa ticht as in. Mar menear, wat dogge wy eigenliks mei ús finzenen en John Smith en dy Dútser? Smith? Dútser? Oh ja, jonkje, Dat is domme syk sa. Hé Donne! Wie wiet it? Hallo! Do hast gelok dat ik sa'n goed sin ha. Ik hie dy op folle see kielhelje litte moatten. Mar no't wy hjir toch binne, lit ik dy rinne. As je net fuortkomst, begjinne mei in biergarten of sa. sa fijannich en gefaarlik binne, soe it faaks net ferkeard wêze en lit John Smith ek frij. Smith hat ûnderfining mei wylden en wit krekt hoe't er se oankomme moat. Mienst net dat ik dy Ratcliffe no út de nieten helpe sil, hoor? Gjin teken oan. Smith is net te betrouwen. Dy hiele hinderhuis ferposteret om te dwaan wat ik sei. Menear hat skûl gelyk, menear. Hy bliuwt finzen. My bêst, de rest yn de rete mei my. Lit him dan foar straf it lân ferkenne. Prakkesear der net oer. Sa wurdt heechferrie net ferstraft. Foar heechferrie is der mar ien straf, de galge. Ha, ik ha wol slimmer dingen meimakke, soe sa gau even witte net wannear. En och, myn bêste George, wêr makkesto dy sa drok om? Ik ha hjir noch net in wylden sjoen. Dat wy der net sjogge, betsjut noch net dat se der net binne. Lit my ris op 'e sneuk gean. Ik nim in stikmannich matroazen mei, sadat wy de wylden ris even fiks geweken nimme. Dat moet mar oergean litte. Oergean litte? Hoe sa oergean litte? Myn reisfersekering betellet dit net. Gjin dekking, tink? Net by oarlogen en natoerrampen. En ús wet wol net lije dat wy mei de wylden. Wat is dit hjir? Binne der kearels of binne der gjin kearels? No ja, kearel bin ik wol, mar ik haw dit stuit net folle nocht oan om pylk yn 'e bealch te krijen. Boppedat moat it fuortendalik, we binne hjir krekt. Earder noch wol ek sjen der net ien dy't achter dy wylden oan giet. It wurdt sa neat, menear. As ik no ris allinnich op 'e sneuk gie. Allinnich? Hielendal allinnich? Ja, dan kin jim it skip yn it each hâlde. Kearel, dat liket my in poerbêst plan ta. Dat liket my ek in poerbêst plan ta. Kom mei, Wiggins. Breng John Smith nei it plak. Allinne in bleek gesicht kin safolle leven meitsje as it troch in gefaarlik bosk rint. Wat is it hjir seldsum en moai. Yn sa'n kontrije kin in jachtich stedman wer wat bekomme. En dan dy sûne bosklucht. Ja! No! Draw your sword, dear fellow. And we shall fight like real gentlemen. Ik wist dat bleek gesichten nuver folk binne. Mar dat se in dûbele skalp ha, dat hie ik net tocht. Do bist myn finzene. Ha! Wat in fangst! Ik soe de Oarl Tosk syn kop wolris sjen wolle as ik hjirmei it doarp yn kom. Meitsje my los, maat! De bleek gesicht mei dûbele skalp is moedich, mar net botte realistysk. Wêr silst mei my hinne? Nei Werre Wokomoko, it haadplak fan de Powhatans. Wy binne alle Yndianen sa grut? Oh, by myn stam bin ik allegear fan de gruttere krigers. Dûbele skalp. Hjirby doch ik dy út namme fan ús gûverneur Ratcliffe en ús kening James de Earste te witten dat wy yn frede komme en dat wy graach mei jim yn de kunde komme wolle yn it ramt fan it fuortsterken fan. Dûbele skalp giet wol by Dokkum om, as er wat fertelle wol. Wite Jammerkari Wite? Wite Jammerkari Wite! Wite Jammerkari Wite! Wite! Jammerkari Wite! Wite! Wite Jammerkari Wite! Wite Jammerkari Wite! Wite Jammerkari Wite! Bruorren! Wy moatte mear witte oer de besikers. Hanskazan, wat sjochst? Dizze lju binne net lykas ús. It binne frjemde bisten mei liven dy't blinke yn 'e sinne en mei wapens dy't fjoer spuie en tonger opjouwe. Se streupe de wrâld ôf as wroppige wolven en ferrinnewearje alles wat se op har paad tsjinkomme. Ik wol dat bêst leauwe, Hanskazan, mar ferline wike hasto noch fersein dat dit grutte lân skielk bestjoerd wurde soe troch ien haadman. Ien dy't syn squaws mei sigaren befrediget. Unbidige grutte Powhatan. Ik gean mei de krigers nei de rivier ta en fal oan. Kokoam, dat is net ferstannich. Dizze blanke ynkringers kenne wy noch net. Gean nei de rivier om se te bestrunen. En lit ús hoopje dat se hjir net lang bliuwe. Wingapo. Wingapo. Fanke. Heit. Wingapo. Wingapo. Pocahontas, ik bin bliid dat ik dy sjoch. Kom mei, ik moat wat mei dy beprate. Ik sit yn noed. Yn noed, heit? Ja, fanke. It leit my sa by dat de blanke frjemden net folle goeds yn 't sin ha. Mar wêrom? Miskien binne se hjir troch it stoarmwaar fersyld rekke en ha se ferlet fan ús help. Us folk is yn gefaar. Wy moatte ús klearmeitsje op it slimste, op in bloedige striid. Heit, lit my nei de frjemden ta gean. Miskien kinne wy se helpe en stekke se dêrnei wer ôf. Fanke, ik wol net lije datsto dyn libben yn it aventoer setst. Dit moatst oan my oerlitte. Heit, Ik ha no al nachtenlang in hiel aparte dream. Der soe wat op kommendeweis wêze, wat spannends. Soe it faaks te krijen ha mei de frjemden? Oft dreamen neikomme, wit men net, mar der is sûnder mis wat spannends op kommendeweis. Wier? Wat dan? Kokoam hat my hjoed om dyn hân frege. Trouwe? Mei Kokoam? It soe my tige oanstean. Mar dat is as Sjouke Drûchbrea. Fanke, Kokoam sil in goede man foar dy wêze. Hy is trou en sterk en hy sil in goede tinte foar dy bouwe. En boppedat, Meta is sljocht op him. Meta, dy is sljocht op him. Ik leau dat myn dream my yn oare wei stjoerde. Dit is de goede wei foar dy. Pocahontas, kom hjir ris. Do bist de dochter fan 'e haadman. It wurdt tiid datsto dyn plak by ús folk ynnimst. Sels de wylde berchstream moat him ienris by de grutte rivier jaan. Pocahontas, giest mei te baaien? It is hearlik waar. God. Godskes, wat sjochsto betommele? Wat is der oan? Us heit wol dat ik trou mei Kokoum. Trouwe mei Kokoum? Ja, mei Kokoum. Mar dat is sa'n sjouke drûchbrea. Powwow alle dagen wurkje wy mei nocht en wille. Powwow itensiede hjoed en moarn, dat stimt ús sa tefreden. Tefreden dûnsje wy de powwow. Powwow lit ús beien sykje nei je en soms dan dûnsje wy om rein. Wingapo. En kom ús hier út kimme wol oerenlang kin dat sa duorje. Fjoer oanmeitsje moatte wy ek en foar de goaden moatte wy dûnsje. Ja, dûnsje mei geunsten de powwow. Powwow lit ús fervje, seve, waskje en soms dan dûnsje wy om rein. Wingapo. Powwow sa moai, powwow sa licht, powwow dogge wy kalm en rêstich. Fervje fine wy moai, wurkje falt ús licht, dûnsje makket bliid en fleurich. Powwow lit ús fervje, seve, waskje en soms dan dûnsje wy om rein. Wingapo. Zo, dy soe ik wolris nei de azem rûke wolle. Wêr soe dit foar wêze? Wat is it lang en en hurd. Tink der mar om, aansten dan stekt er dy. Powhatan. Grutte haadman fan alle Powhatans. Ik ha hjir in finzene dy't fan in grutte kano komt, dy't juster by ús oan de kust oankommen is. Der is wat aparts mei him. Handich! Handich, sa'n losse skalp. Inkata, de jonge moedige kriger, hat him tige ward. De grutte lieder fan de Powhatans is grutsk op him. Wy sille de Bleekgesicht opbane! Oarl Tusk hat sprutsen. No, mar man is neame kom. Dûbele skalp jout de mûle wer te folle wille. Hy is myn finzene en ik mei sizze wat der mei him bart. Dyn kata hat sprutsen. Nok! Nooit wil ik sa by jo yn it salon komme moat, mefrou. Do moatst ris ophâlde om alles mei te tôgjen datst by de wei fynst. Nanoga! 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 Ham! Ham! Maeo! Maeo! Hotsk! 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 Ham! Ham! Maeo! Maeo! Ymne! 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 Ham! Ham! Maeo! Maeo! Stoi! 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 Ham! Ham! Maeo! Maeo! Mim! Sta! Ni! Mim! Sta! Ni! Hok! Hok! Lekker, freon. Wat, eh, wat is dit? Dit is de pemmican. Dat is droege bizonfleis mei mealde slange-eagen en de harsens fan in grizzlybear. Dat bist mei my fan doel. Dat hinget fan de wizen ôf. As oardel tosk de oaren beprate kin, dan sjocht dyn takomst der neat te fleurich út. No, hoe sjocht myn takomst der oars út? Dan bliuwst by my. En dan part ik myn iten mei dy. No, dat soe wolris in hiele koarte takomst wurde kinne dan. No Tuni! No Tuni, Powhatan! Kom dûbele skalp, we moatte nei de gearkomste fan de wizen ta. Ugh! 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 No man, kinne we net avensearje? Ik ha noch mear te dwaan. Stil! Dûbele skalp jout de mûle te folle wille. Ik stel út dat we de domme útlûke. Hy is myn finzene en ik doch him dea as dat my past. Sis mar in godstrúk, sei keizer. Powhatan, ús haadman sil kedize. Eh, earst sil ús tsjoender de beswarringsdûns dwaan. Ik ken de dûns net dy'tsto hjir dochst, mar ik kin dy wol fertelle dat it gjin beswarringsdûns is. Inkata sil de trije proeven trochstean moatte. As er dat oprêdt, is it libben fan dûbele skalp sines. Dat is alles wat ik te sizzen ha. Dit is myn nicht, prinsesse Pocahontas. Us mem is de suster fan de haadman. Tige nei it sin, mefrou. Ha alle blanken sokke klean oan? Ah, Efkes derfan ôfsjoen dat ik ien fan de bêst klaaide manlju fan Londen bin, ja, alle manlju ha sok guod oan. Hé, neffens ús wetten mei in frou net mear prate dy't de dea wiisd is. Hjir sil ús god Nanabozu net wiis mei wêze. Witst watst mei dy god fan dy dwaan kinst? Earst de útbyldingsdûns. Wat is dat? Ik moat útbyldzje hoe't ik dy fongen ha, sûnder der wurden by te brûken. Dûbele skop. Bear, bear. As! Braaf! Ivert! Twa wurdlingen! Tsiisskaaf! Hok, hok, hoi! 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 Tige by tige, freon. Allinne dat mei dy fingers, dat begryp ik net. Nee, ik alles ek net. No is it tiid foar de earnstige proeven. Wat is dat? Dat is in ôfgryslik fiis drankje, wat er opdrinke moat, sûnder te ferblikken. Ja. Wat sit deryn? Amstel malt. En wat? Hok, hok, hoi! Hok, hok, hoi! Hok, hok, hoi! Hok, hok, hoi! En no? As Inkata proest, hat er it ferlern. Hâld op! Dit is in griis. Dêr kinst gjin minsk oan dwaan. Dûbele skalp syn mûle sprekt wize wurden. Hâld op mei dizze tredde opdracht. Nak! Inkata hat jitris bewiisd dat er ien fan de moedichste Powhatans is. It libben fan dûbele skalp is sines. Hok, hok, hoi! Hok, hok, hoi! Hok, hok, hoi! Hok, hok, hoi! Dûbele skalp hat my ferdigene. Ik wol him tenei as myn freon en broer beskôgje. En ik beskôgje dûbele skalp no as gast yn myn doarp. Salang as er wol, sil er by ús it miel brûke. En it is my in eare om him foar de nacht ien fan ús moaiste squaws oan te bieden. Ik ha sprutsen. Is dit no sa wol sa ferstannich? Do wolst de grutte lieder fan 'e Powhatans noch net foar de holle stjitte? Witman! Witman! Dan kinne we teminsten wer ris fatsoenlik Yndysk ite. Hasto ek sa'n lêst fan skuorbúk? Neffens my haw ik in skuorde kont. Ik bin no al trije dagen yn 'e skiterij. Ik wol sa'n njonkelytsen wol in moard dwaan foar in lekker potsje bier. En dan bedoel ik ek echt bier. Ja, hearlik helder, hè? Krekt! Neffens my kinst noch wol de kâns om dy moard te dwaan, mar dat bier, dêr soe ik my mar ôfsette. Man, bring John Smit nei foaren. Spul is út, Smit. De hiele reis hast mei dwerse kneppel smiten. Do witst altyd alles better. Boppedat diest net wat ik dy hiten hie en hast drige om de bemanning yn te skunen om rebûlje te meitsjen. Soks kin ik net talitte. As fertsjintwurdiger fan kening James de Earste wiis ik dêrom fanwegen heechferrie ta de dea. Alles goed, Smit? Hing him op! Sjoch menear, wylden! Wachtsje, wachtsje, net sitte, wachtsje! Dit soe jo binne wylden, se wolle ús deameitsje! Pingapo? Mataka Okopo Reklamala. Wat wol dy Hiawatha? Se seit dat George Percy libbet en dat it goed mei him giet. Le Poco Okopo Reklamala. Con Dios. Pocahontas. Se hjit Pocahontas. Se seit dat se ús helpe wol. Se begrypt dat we gjin iten mear hawwe en dat in soad fan ús siik binne. Dat hat George Percy har ferteld. Goed, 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 Smit. Goed. Sis tsjin har dat se weromgiet nei har doarp. Se sil op har wachtsje oant se weromkomt. Mei iten en krûden en sa. Moatst ris hearre, Wiggins, dat is krekt wat ik woe. Dy wylden witte fansels ek wêr't it goud is. Tûk, menear. Tige tûk. Dan nimme we dy wylden fêst en twinge har om ús te fertellen wêr't we sykje moatte. Measterreftich, menear. Ik wit dat dit myn lêste kâns op sukses is. Dat earebrod oan it hôf yn Londen fergunt it my. De bedjerring sil pas komme as menear wei is. Hoopje ik. Tink om myn sizzen, Wiggins. As kening James it goud sjocht dat dy ûnkoalen fan matroazen fan my opdolle sille, dan haw ik lang om let sukses. Meitsje my los. Doe, gau. Tige tank datst kommen bist. Wy binne hiel bliid datst ús helpe wolst. Hoechst my net te betankjen. Wy binne bliid dat wy jim helpe kinne, mar no moatte we fuort. Kom gau wer werom. Betiden is it yn it libben slim út te meitsjen oft wat tafal is of net. Guon sil it kommen fan Pocahontas krekt op it stuit dat de Ingelskman ophong wurde sil as poer tafallich beskôgje. Oaren sille úthâlde dat har kommen foarornearre wie. Boppedat, dizze squaw is net samar in squaw. Se is jong, tsjep, floatich. Se wit wat se wol en der giet wat fan har út. Har oerwicht makket dat se troch elkenien achtenearre wurdt. Miskien is it wol sa dat it no al foarornearre is dat se him faker it libben redde sil. Hearst dat? It liket derop dat de god fan de loft Oetamoesa dûm is. Wy sille him in offer bringe moatte. Nee, ik tink fan net. Neffens my hawwe wy hjir te krijen mei in atmosfearyske steuring. Dêrby feroarsaakje laden ionedieltsjes sa'n elektrysk fjild dat der spontaan ûntlading plakfynt. Alles was ich habe auf der Welt, ja du, du allein kannst mich verstehen, ja du, du. Alle Menschen der Du, du bist alles, was ich habe auf der Welt. Du, du allein kannst mich verstehen. Doe. Dit sankje bringt my myn lean fan heimat te binnen. En lit my efkes ferjitten yn hoe'n rotlot oft ik hjir bedarre bin. Ik begryp no wêrom't Ratcliffe my samar rinne litten hat. It tilt hjir op fan slangen en bearen en oar bisteguod. Ik moat straks earst dizze sjou mar earne ferside bringe. Do, du bist alles, was ich habe auf der Welt. Du, du allein kannst. En no? Wat en no? Hoege wy net fanwegen te kommen? Wy ha der neat mei nedich. Wy binne dochs net op it oarlochspaad? At wy der net op it oarlochspaad binne, kin myn broer Omtzigt my dan ek útlizze wêrom't wy hjir tusken de takken sitte om de wei nei it doarp fan de Powhatans yn 'e rekken te holden? Dat is ús tradysje. De tradysje wol dat de Yndianen spoaren folgje en yn beammen klatterje. Dat soks op dit stuit in bytsje doel hat, dêr kin ik ek net foar. Jonge, jonge, dy twa hat stopjen ek net útfûn. Yn 'e beammen klimme wy, want dat heart no ien kear sa. Dat hie tradysje sa't men seit, wy binne grutsk dat wy soks ha. En om spoaren sykje wy, en dat kinne wy hiel goed. Nei in feanspeur sit ús yn it bloed. Ja, wy binne lju mei moed, ja, wy binne net benaud. Powhatans mei wy net lije, wy binne folk dat derop hout. Powhatans, wy sille jim krije, ja, der komt ast wer in stuit. Dat de poet ticht doem wurdt en yn 'e hânnen spuit. De kop derby, ja, fan my en dy en sy, ja, in Powhatan, dat is in prêrjehûn. Wat soene sy, want dy skuort de kop derby, fan lilkens spui wy op de grûn. Mar hoe komt it no mei ús? Nee, sjit, daar is ús dream. De blanke man syn fjoerspuistôk, o ús bile en ús spear. Ús tradysje giet deroan en ik fyn dat dat net mei. Bang bin 'k foar de dei fan moarn, ast is ús tradysje wei. De kop derby, ja fan my en dy en sy, ja in Powhatan, dat is in prêrjehûn. Wat soene sy, want dy skuort de kop derby, fan lilkens spui wy op de grûn. De kop derby, ja fan my en dy en sy, ja in Powhatan, dat is in prêrjehûn. Wat soene sy, want dy skuort de kop derby, fan lilkens spui wy op de grûn. Tige tank. It iten en de krûden kinne wy goed brûke. Pocahontas, gean no net fuort. Wachtsje noch even. Wêr wennest do eigenliks? Werowokomoko. Hjir net sa fier ôf, by de rivier. By de rivier? Ja, de Kiahamari. Mar hoe hjitsto eigenliks? Ik bin John Smith. Werowokomoko, Kiahamari, Pocahontas. Jim ha wol in soad nuvere nammen, hear. No, jim hawwe ek aparte nammen, hear. John Smith. Sa sizze wy goeie. Sa sizze wy goeie. Wingapo. Wingapo. En sa sizze wy oant sjen. Anaa. Anaa. Moah, ik fyn goeie aardiger. Wat is hjir ôfgryslike moai, net? Tinkt u? Wat hast moaie klean oan. Hast dy sels makke? Ja, wy meitsje al ús klean sels. Mar ek oare dingen lykas ús tinten, ús kano's. En it iten dan? Dat komt hjir fan it lân en fan de jacht. We ha hjir ek sa'n soad fisk yn de rivier. En do? Do sjochst der ek sa moai út, mei dat lange swarte hier en dy sieraden. Tanke, dy sieraden ha fan ús mem west. Ha jim gjin gouden sieraden? Goud? Ja, goud. Do witst toch wol wat goud is? Sjoch. Dit is goud. Nee, soks ha ik noch nea earder sjoen. Soe hjir dan gjin goud yn 'e grûn sitte? Oh, dat sil Ratcliffe smoarch ôffalle. Mar wêr komsto eigenliks wei? Ik kom út Londen. Londen? Is dat ek in doarp? Londen is in hiel grut doarp. Hoe is it dêr? Der binne strjitten fol weinen en brêgen oer rivieren en huzen, huzen sa heech as dy beammen dêr. Soks soe ik wolris sjen wolle. Dat kin. Wy sille hjir wegen oanlizze, wy sille huzen bouwe, wy sille jim leare dit lân goed te brûken. Us wenten binne oars bêst. Dat mienst, mar om'tst net better witst. Wy kinne jim noch sa'n soad leare. Wy ha al tûzenen wylden de beskaving bybrocht. Wylden? Ja, harkjes, sa bedoel ik dat net. Ik kin it dy útlizze. Wylden, dat is mar sa'n oantsjutting foar ûnbeskaafde lju. Sokken as ik dus. Pocahontas, ik moat dy wat fertelle. Ja? Ik, eh. Ah, doe mar jonge, fertel it har mar. Omdat ik dy seach. Wachtsje, hark. Wat is der oan? Dyn stam? Ik moat fuort. Wannear sille we elkoar wer? Anaa. Anaa. Heit. Heit. Ik moat efkes mei heit prate. Oer dat trouwen. Mei Kokoen. Trouwen mei Kokoen? Mar it is as Sjouke Drûchbrea. Sjouke Drûchbrea? Hielendal net. Dat is just in held. Mitra. No net, fanke. De rie komt gear. Mar dat trout, heit. Ik haw it no net oan tiid. Wy sille beprate hoe't we de frjemden bestride en ferdriuwe moatte. Bestride en ferdriuwe? Ik ha it dy al earder sein, ús folk is yn gefaar. Mar wy hoege toch net te fjochtsjen? Fanke, bytiden moatte wy in wei gean dy't wy net gean wolle. Mar der moat in oare wei wêze, heit. Tink ris oan al dy lju dy't ferwûne en deareitsje sille as der wier fochten wurdt. Powhatans binne ree om foar har folk te striden en te stjerren. Dat kin wol wêze, mar soe it net better wêze om earst ris ferstannich nei te tinken? Ik ha neitocht. En aanst sil ik mei de rie beprate hoe't wy de striid oangean sille. Neitocht? Heit lit ear te folle hingje nei de lju om him hinne. Sa kin it wol. Dit soarte fan saken moatst oan my oerlitte. En dan noch wat. Ik wol net mear lije datsto op besite giest by dy frjemden. Ik ha allinne mar besocht om harren te helpen. Mei dy ûnskuld fan dy hasto net yn 'e rekken dat dy frjemden libbensgefaarlik binne. Dat falt wier wol wat ta. It wurdt tiid datsto wer gewoan nei my harkest, ja? En dochst wat ik sis. Mar heit, toe no. Kinne wy dan net mei har prate? Se wolle net prate. Mar as ien no wol prate woe no heit, dan soe heit dochs nei him harkje no? Pocahontas? Ja no heit. Ja wis, wat oars. Mar dat is net sa ienfâldich. Neat is mear ienfâldich. Frans, jonge, no sil de boete jild jilde. Dit is dyn kâns om fuort te slagjen út dit aaklike lân. Op ien of oare manier komt it my oan as set ik mysels hjir finaal foar gek. Soe de bleek gesicht ek op 'e eker stean gean kinne? Dat keart de fûgels út 'e mais. Ik möchte Sie darauf aufmerksam machen, dass ich keine Vogelscheuche bin und dass ich gerne Ihre Kommandant gesprochen hätte. Meine Name ist Frans. Wachtsje. Wite, Jammerkari, wite, wite. Wite, Jammerkari, wite. Nou alwer in wite. Sla mar tot de fitila. Wite, Jammerkari, wite, wite. Ik stel jo foar, Wim Kato, oars neamd Oarel Tosk, ús doarpsâldste. Dan Pamoeik, moedige bear. En dan ús tsjoender Ha. Ad hoc! En dit is ús tsjoender Hans Kazan. En dan Powhatan, de grutte haadman fan alle Powhatans. Dat hawwe jim allegear grappige nammen. Myn namme is Frans Katzenjammer Schwanhoed Wagen Baaienboom. En ik bin hjir del! Lit ús earst smoke. Underwilens sil ús tsjoender de beswarringsdûns dwaan. Poep. Hey, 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 wat sil dit? Wêrom lûkst my altyd hier? Dit is gjin bleek gesicht, hy hat mar ien skulp. Oarel Tosk, lit dy man gebeuren. Ik wol myn broer Hans Kazan derop wize dat er mis is. Hy docht in reindûns. De baas wol dochs net úthâlde dat ik net wit wat it ferskil is tusken in beswarringsdûns en in reindûns! Sa, fertel it mar. Kom mar. Do hâldst wat fan my benefter. Ik hâld neat fan dy benefter. Pocahontas, fertel it no mar. Ik sil der wier net fierder fan prate. Wat is dat no? Der is in gefaar. Ik moat dy efkes te wurd. Us heit wol jim net langer op syn gerjochtichheid ha. Ik ha mear tiid nedich om mei him te praten. Ik moat mei dy prate. Wachtsje op my. By de beam. Ik gean no fuort. Witsto wêr't Pocahontas is? Nee, ik ha har net sjoen. Har heit wol net mei har as se nei it skip ta giet. Se moat dwaan wat er har seit. En do bist syn kammeraat. Do moatst dochs witte wêr't se is. Ik, eh. Ik wit it net, Kokoen. Ik sit yn noed. Pocahontas docht sa nuver de lêste tiid. Nuver? Dat ferbyldest dy mar. Neffens my hat se de holle by wat oars. Pocahontas is gewoan in fleurich fanke, Kokoen. Se wol wille ha. Se moat der better om tinke hoe't sy hâldt en draacht. En in foarbyld foar oaren wêze. Se is op 't lêst de dochter fan ús haadman. Dat sil wol, mar dêrom hoecht se noch net in sjoukje drûchbrea te wêzen. Dat kom mar. Praat do ris mei har. Want dy harket se teminsten. Jonge ja, it is alderraarst hoe't se nei my harket. Wol sa graach tsjin him sizze, ik hâld sa fan dy. Ik wol him sa graach sizze, bist alles foar my. Ik wol him sizze, ik bin sljocht op dy. Wêrom sjochst my net stean, sjoch dochs nei my. Syn hert dat slacht foar har, foar dat bist Pocahontas. Foarby is myn dream, hy sjocht my wer net stean. Hy sjocht my wer net stean. Ik slûp jûn nei syn wigwam en ik krûp tsjin him oan, om't ik fan him hâld, sa gek op him bin. Oh, dy skat dêr't ik net sûnder kin en jûn dan lis ik tsjin him oan. Mar syn hert dat slacht foar har. Pocahontas is twa en nij. Foarby is myn dream, is myn dream. Hy sjocht my wer net stean. Hy sjocht my wer net stean. Hy is myn held, hy is de bêste. Mei pylk en mei bôge. Gjinien kin sa fjochtsje as hy mei syn tomahawk. Ik wol him en oars gjinien. Elkenien dy wit dochs wol wat ik fiel. Hy is alles wat ik wol, hy is alles wat ik ha wol. Oh, alles ja, mar nee, hy wol in oar. Oh, myn hert dat no brekt, mar myn dream is it dien. Oh, hy brekt my, syn hert slacht foar in oar. It is dy moaie Pocahontas, mar ik griist wol sa fan him. Syn holle is in sek fol sân, hy sjocht my wer net stean. Syn holle is in sek fol sân, hy sjocht my wer net stean. Hy sjocht my wer net stean. Oeh, hy sjocht my wer net stean. Wol de Bleekgesicht sizze wat syn boadskip is? De rie wurdt ûngeduldich. Ik bin hjir kommen mei it skip fan de Ingelsken. Sy ha my út de see fiske en doe hat dy smoarge gouverneur Ratcliffe my iiskâld fêstsette litten. En doe hat er my hjir yn it bosk dumpt. Ik ha gewearen. En ik wol mei jim help de Ingelsken fan it skip ôfsjitte. Jim krijen de gewearen en de Ingelsken, ik it skip. Nee. Hé, ho, jim miene dochs net dat ik fan jim ôfhinklik bin? Der binne hjir noch wol oare stammen yn Virginia. As ik hjir no mei kraaltsjes en spegeltsjes oanskite kommen wie, mar ik bring jim gewearen. De nuttichste útfining sûnt dy fan it tsjil. Wa wie dat? In blanke wol it by him helpe om tsjin oare blanken te fjochtsjen. De bleke sicht mei lange namme sil no in oare bûnsmaat sykje. Bûnsmaat? Oare, oare stam, Dútske finzenen? Us slimste fijannen, de poeteagen, binne troch alles hinne. Alle beskaving is har frjemd. It binne wylden. Wylden? As de blanken har stokken dy't fjoer spuie jout, dan binne de rapen gear. Dan wurdt it moardzjen sûnder ein. Dan wurdt it moardzjen sûnder ein. Mar dat kinne we net talitte. De mûle fan myn broer Dûbele Skalf seit wiere wurden. Pocahontas, gean der net hinne! Ik haw foar dy lige moatten. Freegje my net om dat nochris te dwaan. Ik moat. Hy is in bleek gesicht. Do bekroadest dy net om 'e winsk fan jim heit en do ferliest dyn eigen folk. Ik besykje just om myn eigen folk te helpen. Pocahontas, toe. Do bist myn bêste kammeraatske, mar ik kin net trochgean mei dy te stypjen. It muoit my, mar ik wit wat ik doch. Wat is der bard? De krigers wolle op it oarlochspaad. Hy mient dat jim hjir kommen binne om ús lân te stellen. John, dat is dochs net wier? De iene blanke is de oare net. It hat neat mei dy en my te krijen. Ja, mar. Ik wol dy. Wat in prachtige beam is dit. Dit is myn beam. Dyn beam? Ja, myn beam. Ik kom hjir as ik allinnich wêze wol. As ik lilk bin of fertriet ha. Hy docht der wol lang oer, dy blanke. Pocahontas. Mei ik. Sil ik. Wat doch ik? Ik fyn dy moai. Is it wier? Ik haw fan alles sjoen op 'e wrâld. Ik bin oeral west. De moaiste oseanen, de heechste bergen, de grienste fjilden en de prachtichste stêden. Ja, doe no. Mar it suverste, it moaiste, dat bisto. Ik ha noch nea in frou moaier sjoen as dy. John? Kom, wat is dat no? John? Kopen! John! Hâld der no mei op! John! Toe! Kopen! Wat sit je troch? Tee? Sit gjin sûker yn, mar... Dat komt út de piip wei. Oh, oh, dat treft dat. Ja. Ja. Ik bin sa stoned as in gimpy, mar ja, dat sa? Mar goed, jim ha krekt in kiste fersjoud. Dat is 't? No, omtrint al hast, ja. Mar in hiel swiere kist, hè? Ja, nee, wachtsje, hè. Sjoch, sjoch, dan set him ek noch even in bytsje posisjonearje. Sjoch. Sjoch, it komt ek frij krekt, hè? Sjoch, normaliter dan ha we allegear kruzen, hè. Wy wurkje oars wurkje we mei kruzen. Ja, dat kin no net, yn it sân, hè. Dat wol dus net, hè. Tekst? No, wy oefenje ús tekst, wy kenne ús tekst al foar, hè? Ja. Sjouke begjint. Ik begjin altyd. En sa einigje ik dus ek. No, dat is wol yn styl. Ja, in knappe tekst. Ja. No, eh. Wy sjogge wer. Ja. Bist tefreden? Ik bin tefreden. We hawwe in moaie foarstelling en we hawwe, we bringe kwaliteit. It Wergeaster iepenloftspul kin net sûnder Janneke. Oh, dat wit ik net. De regisseurs genôch. Mar no, ik wol it noch wol even folhâlde. Bist wol in bytsje Wergeaster? Ja, simmers. Ien kear yn de twa jier bin ik Wergeaster. Ja. Ja. Dankjewol. Oké. Ik kin ek Nou, net moai oars toch? dan serieus of sa. Dat is toch een prachtige man. Ik kin net in flauwekul antwoord betinke. What's wrong with you? You're looking kinda down to me. 'Cause things ain't getting over. Listen to what I say. Got to turn around. Got to turn around. Hey, what's wrong with you? You're looking kinda down to me. 'Cause things ain't getting over. Listen to what I say. Got to turn around. Got to turn around. Wat soest der mei de poetearen dwaan? No, dêr kom ik leaver net yn de buert, want dy stjonke al machtich. No? In subfolkje. It is in subfolkje, ja. It is yn de achtergrûn. De poetearen binne mar rêstich. Ja, ja, we binne sear rêstich, we binne sear gekonsintrearre. Dat ha we it stik ek wol sjen kinnen, tink ik. Wy slepe de Powhatans der trochhinne. Se hat konstant oer punten. As der no punten joegen wurde moasten, dan ja, dan krigen wy de punten, sy niks. Sjoch, de Powhatans ha hun bêst wol dien, hear it toch, mar ja, se moasten altyd seis kear oer, hè, en dan hiene wy de tekst allinne. Mar ja, goed, ik woe sizze, sy dogge hun bêst en dat stiet dan te prizen. Mar oars sa't Boat sein hat, dêr stean ik folledich achter. Ja. Ja, dank wol. Teake, it stik begjint eins by jim, by dy en by Jan. No, dat wienen oaren. Kommisje eigenliks, hè? En wy ha der wat fan makke. No moai, net? It wie netsjes. No, dat tocht ik al. We binne der noch net. Dan it twadde diel. Toch? Ja. En dan is it hielendal gebeurd. Ja. Wat wurdt dyn nije stik ast skriuwst? Ik bin no mei Jorwert oan de gong. Is dit konsintraasje of is dit dreamen? Nee, konsintraasje, ja. Ja, ik bin my oan it konsintrearjen no. Ik moat aanst fuort de earste sêne op yn nei it skoft. Dus ja, moat ik even, even tiid nimme. No, yn de twadde, tredde sêne sit dan doch ik it wol achter de coulissen, mar ik moat no even. Ja, Ja. sa wurket it. Ja. En mei droom komt echt, komme dyn eagen derút. Ja, ik bin sa benijd dat ik dat aanst in kear op in fideo sjen sil. Dat ha ik noch noait sjoen. En dat liket my wol hiel moai. Iderien seit dat teminsten. Dus ik bin, ja, dêr bin ik wol hiel benijd nei, ja. Troch it kommen fan de blanken wurdt it fredige libben fan de Powhatans wreed fersteurd. De striid tusken Kocoum en de frjemdling is foar har it bewiis dat de frjemden net folle goeds yn 't sin ha. De blanke ynkringers ha gjin moederaasje en litte har troch neat tsjinhâlde by it sykjen nei it goud dat har yn de besnijing hat. Alles en elkenien moat wike foar har misje. De blanken binne in slimme bedriging foar de Powhatans en sille har mei gauwens fan har gerjochtichheid ferjeie wolle. En dat kinne de Powhatans net gewurde litte. In hurde konfrontaasje liket net mear te kearen. Hy dreamt, hy dreamt sa, ja fan har, ja fan har. Einliks en lake der oer, want hy dreamt sa moai fan hy har. Fan in Yndiaan ûnder fjoer, oh hy sjit en hy sjit, pief paf, hy seit, hey mei him weef ik ôf, aha jippie jee. Hy weeft ôf mei de read oer, oh Yndiaan. Tsjin ús gewearen kensto neat, ja it is wier, it is wier, jim stean tsjin gewearen Yndiaan mei in spear, hip hip hoi, ken jim neat. Do Radcliffe, do Ingelsoan, dreamer foar de kening, dochst it foar in ons troan. Radcliffe syn dream, Radcliffe syn dream, hey hey hey. Radcliffe syn dream, Radcliffe syn. Ja, leaust it net wat dy Radcliffe dreamt. It is yn 't mâle in skip fol goud. En in lintsje fan de kening en in hete dwers hinget oan de golden. Dream mar lekker noch troch fan in hiel moai lint. De kening set him yn it sintsje. Dat syn dream, jippie jee. Oh, mei goud beladen oer de see. Jippie jee, dat syn dream. Wa't him dwers sit oer it heechste beam. Yndiaan, do giest der oan. Want Radcliffe dy dreamt fan in nije frou, dreamer fan goud. Radcliffe syn dream, Radcliffe syn dream, Radcliffe syn dream, Radcliffe syn, Radcliffe syn dream, hey, it is syn dream, syn dream. Oar net as modder en stien. Ik ha myn nocht. Yn it even it goede plak. Hoesa, it goede plak? Ja, sykje we einliks om. Ja, ik soe it net witte, mar ah, ik freegje it him hast gewoan. Hoe hiet Amearika einliks ear't Columbus it ûntdiek? Ja, gewoan, Amearika. Hoe is dat? No, oars koe Columbus Amearika toch net ûntdekke? Ja, ja, bekje is goed. Mar wurkje ho mar. Wat ha ik noch in bêste ploech. De luie stjonkers. En wat ha ik in soad oan Percy en Smith. As ik dy twa net hie, soe ik sûnder har begjinne moatte. Wêr bist einliks, menear? Oh, Percy ha ik de hiele wike al net sjoen nei't er op in sneup soe. Hy sit yn dat Yndianedoarp. Op in sneup? Smith is noch, menear? Oh, dy hat ik sjoen dat er grover wurde moat. Wy moatte net te hurd oer him oardielje. Wy moatte him in bytsje meie. Fleksibele wurktiden, no. En no leit er fansels mei de hiele laptop te boartsjen. En wurkje, ho mar! Mar boartsjen kin ek belige wêze, menear. Hielendal mei sa'n wylde kat. Do begjinst my hjir net de molbroek út te hingjen, Wiggins. Ik meitsje de grap. En do? kilometer fan wiif en bern yn it grûn oan it dollen bin. En oars ek wol. Wy brâne ús hjir dea, en fan wa en fan wa. Sear swarge wols, wat wie der hjir wol en? Eh, wat? Wêrom sil ik it jim ek net fertelle? Wy sille hjir goud út de grûn helje, by twivel! Goud? Zo, goud! Mar wit kening James der ek fan? Ja, hoe witte wy dat der goud yn de grûn sit? De Spanjoaren hat ûntdutsen. Dat wie wol tûzen kilometer súdliker, man. Der is in aardige stok kaart wêr't sokke dingen op steane. Eh, menear Ratcliffe hat sein dat it goud hjir te finen wêze moat. En hoe woe menear Ratcliffe dat witte? Eh, ik begryp skoan hoe't jimme derûnder stean. Mar war jim yn foar kening en heitelân, betrou op my en jim sille rynske beleanne wurde. Dekking! Allegear dekking sykje! Krij de klean, man, dan dochst it dea! Sykje dekking efter it skip! Efter it skip! No hawwe we fergeef my de hichte. We litte net op 'e kop skite troch sa'n knaasje fan readhûden. Is dit better en gean dy kant der wer ris út? It liket my wol sa feilich dat ik mei. Ja, sa bin ik der ek mei. Ik ha se njoggelyts skjin noch om dit ûntdekkingsreis. Om my pakke we no op. Gjin tinken oan. Ik gean net sûnder goud werom nei Londen, mar earst even dy wylden ôfweve. Wurdt der in virus by de juk krekt sitte, sa kinne de boske de penne wer in saaie bal. Ah, dan reis je der ook gewoan nea. As ik sis dat wy de wylden oanpakke sille, dan pakke we se oan. Ik bin hjir de baas. Allinne mar om dat ferrekte goud. Wat jout soks no? Harkje, twa man bliuwe dêr op it fort, de oaren geane mei my mei. Nee! Wa hat dit dien? Pocahontas wie allinnich yn 'e bosk. Kocoum socht om har. Doe is sy oanfallen troch dizze blanke man. Kocoum besocht Pocahontas te rêden. Dizze blanke man hat Kocoum lef fermoarde. Kocoum is as in held stoarn. Stoarn foar jo dochter, Pocahontas. Dyn wapens binne sterk, mar ús lilkens is no sterker. Moarnier, silsto stjerre. Mar heit, it wie in ûngelok. Stil, ik hie dy sein datst hjir bliuwe moatst. Do hast net harke. Do hast jim heit beskamme. Ik wol allinnich mar helpe. Ik skamje my djip foar dy. Troch dy, myn dochter, is Kocoum no dea. Set him fêst. Nok! Au bliksem! Wat in klute! No, as dizze fint ús de beskaving bybringe moat. No, dan meitsje wy der in wylde beskaving fan. Dat soks no dea moat. Skande. Ik hie him noch wol eefkes martelje wollen. We kinne der foar itselde noch in pear dagen wille fan ha. Heden, wat hawwe we dêr? En dat myn bêste freon John Smith net is. Ah, George, man, do sjochst der wer bêst út. Do fermakkest dy tink ta de teannen út. Ah, koe minder. Sierlik waar, moaie natoer. Smitje, wat stiesto hjir slow oan dy fersierde beamstam? Oars ha dy fêstbûn sjoch. Ah, muoite net wurdich. In lyts ferskil fan miening. Ûngemakje. Kinst dy dan wier gjin tel allinne litte sûnder datst yn 'e stront rekkest? Ah, ha mar gjin noed om my. Ik ha wol slimmer dingen meimakke. Ik soe even sa gau net witte wat. Mar George, mei hiel wat oars. Wat man is dat? Wa is dy Yndiaan? Dizze Yndiaan, John, is myn broer, Inkatha. Dyn broer? Mar dêr sil jim mem de makkesin ek raar fan opsjen. Mar John, ik bin bang dat ik op dit stuit neat foar dy dwaan kin. Nee, dat begryp ik. Om foar te kommen dat it hjir op moardzjen giet, moat ik mei myn broer Inkatha nei de stam fan de Poeteagen. Moardzjen? Is der in swierrichheid? En wêrom wit ik dat dan net? Dat lis ik dy letter allegear noch wolris út, mar ik moat no wier fuort. Ik hoopje dat wy de boel rêde kinne. Dat mei ik al hoopje. Ik rekkenje op dy, George. George, do komst al gau wer werom no, George. George! Ik trilje trilje as in bledsje oan de beam. Oh ja. O krimme nikkers harre krasters, oh wat bin ik bang. Ja, rêstich do mar wite. Poetich folk is dat sa min. Lis blike datst benaud bist, dan hingest yn 'e beam. Wilde Yndianen foar de wrâld in krús. Ja wis broer. Oh ja? Se bin foar ús in krús. Ja, hoe kin sa'n mâl by de buorlju echt net thús? Hoe bin se dan? Primityf. Se bin sa oars as ús. Barbaren, minske-iters. Ja, ûnbeskaafd. Ja, it is. Hiel min folk. Liket my in griis ta. Se binne net sa snoad. Se wol fan ús net witte. In poeteach is in domme kloat. Betiden har de wierheid sis. Bin poeteagen wier sa wyld? Ja, woest en wreed. Blinke se út yn moard en dea. It poeteachfolk, dat is in moardfolk. Oh, ik stjer fan eangst. Se bin net beskaafd en fatsoenlik. In freeslik ûnbesnoeid folk. It ûnbesnoeide folk. Wreed, de poeteagen bin wreed. In freeslik ûnbesnoeid folk. It ûnbesnoeide folk. Wreed, de poeteagen bin wreed. In freeslik ûnbesnoeid folk. It ûnbesnoeide folk. Wreed, de poeteagen bin wreed. In freeslik ûnbesnoeid folk. It ûnbesnoeide folk. Wreed, de poeteagen bin wreed. Ik trilje trilje as in bledsje oan 'e beam. Oh ja. O krimme nikkers harre krasters, oh wat bin ik bang. Rêstich do mar wite. Poetich folk is dat sa min. Lis blike datst benaud bist, dan hingest oan 'e beam. Wilde Yndiaan foar de wrâld in krús. Ja wis broer. Oh ja? Se bin foar ús in krús. Ja, hoe kin sa'n mâl by de buorlju echt net thús? Hoe bin se dan? Primityf. Se bin sa oars as ús. Barbaren, minske-iters. Ja, ûnbeskaafd. Ja, it is. Hiel min folk. Liket my in griis ta. Se binne net sa snoad. Se wol fan ús net witte. In poeteach is in domme kloat. Betiden har de wierheid sis. Bin poeteagen wier sa wyld? Ja, woest en wreed. Blinke se út yn moard en dea. It poeteachfolk, dat is in moardfolk. Oh, ik stjer fan eangst. Se bin. Kom, dy kant út. Dy berch op? Ja, hjir. Goed fêsthâlde en efter my oan. Mar eh, Inkatha, myn broer, dy poeteagen, wat lju binne dat eins? It folk fan 'e poeteagen is tige ûnbeslipe en se binne troch en troch gemien en falsk. Dus net te betrouwen en praten hat dan fansels ek gjin doel. It folk fan 'e poeteagen wol gjin reden ferstean. Dus as se gewearen yn 'e hannen krije, dan Stok, stokken dy't fjoer spuie. Oh, wat in stikels hjir. As se stokken dy't fjoer spuie krije, dan wurdt it ien grut lijen. We moatte besykje om de haadman fan 'e poeteagen Droege Lever del te bêdzjen. Hast al in plan? Hast al wat betocht? Droege Lever is sljocht op rykdom. Hat myn broer faaks noch wat snypstaren kraaltsjes of spegeltsjes of sa? Nee, dy rommel hawwe wy weijûn doe't we yn Donker Afrika wiene. Yn 'e tiid dat de by de negers de beskaving brocht ha. Of hat myn broer faaks fjoerwetter by him? Fjoerwetter? Oh, do bedoelst in fikse slok? Krekt. Lit ús hoopje dat Droege Lever der net yn spuit. Dat sil it faaks wat makliker meitsje. En as dat net slagget, dan moatte we it oars oerlizze. Dan moatte we it mei de mûle rêde. In blanke. Alderon Huurers, hoe lang soe dy hjir al hingje? Wy komme by Poeteagen. Tuk! Sjochst dat? Reeksinjaal! Ja, fansels sjoch ik dat. Ik bin net blyn. Horus, wat lês ik dêr? Wêr is folle? Nee, dêr stiet trochsogge. En dan twa ynklimmers. Nee, ik sjoch der earder ynklimmers yn. Do moatst in lêsbril ha. Goed, en dan in koarkasmiger en in kreeftgedicht. Sil ik it ús grutte haadman Droege Lever troch dwaan? O grutte haadman, wy hawwe in berjocht yn de reeksinjalen krigen! Sa sjocht men mar wer ris hoe tûk oft dat libben fan 'e poeteagen organisearre is. Kilometers fier en oer ferskate útkykposten wurdt it berjocht kreas te plak brocht. Sis it mar! Der komme twa ynspringers oan, in sowetambrige en in bleekgenecht. Wel fergeemje! Wil ik dat ik mear ris in fersteanber berjocht krije? Wêr is ús gûchelder? Ach, dêr bist! Wat betsjut it neffens dy? Dat betsjut dat, ja, hoe sil ik dat no ris sizze? Dat, no ja, dat der in grutte keppel bizons út it easten wei komt. Dat is goed nijs! Dy keppel bizons betsjut dat wy de hiele winter genôch fjurje sille. Alle striidbere manlju moatte har reemeitsje foar de jacht. No! Is dat no wol sa ferstannich, Bas? It hiele doarpje sûnder tafersjoch efterlitte? Boppedat binne dy boadskippen wol gauris wholly ynterpretabel. No is mar praat, Van der Laan. Kom mei, op jacht! No, in moaie boel hjir. Kom, we gean it doarp yn. We sille wachtsje. Se komme aanst wol werom. Haha, bizons yn dizze tiid fan it jier. Kom, dûbele efter my oan. Zo, overstaan! Is dit faaks in keppel bizons? Sjoch no ris! Hoe poater? Hoe komt dy hjir? Faaks is hy it doarp yn kuiere doe't wy mei sa'n te bizonjeien wiene. En dy oare dan? It liket wol op dat de kat thúsbrocht hat, man! Haadman, lit my dy ferspeurde powetans nei de ivige jachtfjilden stjoere. Sjoch ris nei syn harsens. Dat binne de tekens fan in boade. O, ik moet! Ik kin net keare! Wer yn myn knyp! Bist sljocht wurden! It libben fan in boade is hillich, man! Doch dat no net! Ik jou ta, hy is net botte sympatyk. Mar hy kin it der ek neat oan dwaan dat er ien foar syn heit of mem is wol. O, baas, o, baas! Baas, ik bin de hiele tiid op de frije. O, baas! Mar de baas is in goed harkje. Ik woe dy powatans tsjin de grûn slaan, mar dat woe de baas net lije. Goed. Wy sille gearkomste ha. Sa't ik sei, wy sille gearkomste ha. Van der Laan, dochsto de oantinkens? Boeke, boeke. Goed. Binne der ek noch nije punten foar de wjuklist? Droege Lever mei graach de aparte gewoanten fan de bleekgesichten neibouwe. Simmertwerre, bring ús pemmikan. Pim, pemmikan, moat dat wier? Wat harre jim fjirre boadskip? Hat hjir ek in bleekgesicht west dy't jim stokken dy't fjoer spuie oanbean hat? Ien mei in grien jaske? Juist. Sa'n soarte fan Obersturmbannführer. Dêr ha jo de spin by dea. Hat er in bril op? Ja. Skuonmeter 45? Ja. In man mei trije ballen? Ja, juist. Lange namme? Juist. Nee, dy hat hjir net. Mar har mar gjin noed. Wy harre der gjin tel oer brakkers hjir om oarloch te meitsjen. De herten fan de poeteagen klopje lyk op mei dy fan de powatans. Ik har sprutsen! De dei is ferrûn. Ik har in ûnderkommen foar de nacht litte klearmeitsje. Tintsje welle loslepke. Dit bin jim hurder. Klean yn de hoek en de kont ôffeie. Is it dy al opfallen dat dy iene man de tiidwurden omdraait? Ja, wis. Goed. Neat te rêden dus. Ik wit it net. Ik stean it net rjocht. It binne no ienris wylden. En dy steane net by har wurd. Mar lit ús ús earst mar ris deljaan. Boeke! Hasse sjoer! Ja wis, en it op begjin nee. Is it bêst ien ferkleure nei Moeko. En wie wit út wat foar nest oft se bret binne. Mar eh, ús wetten skriuwe dochs foar dat de gasten in skoan yn krêft ja de nacht. Ja, ja. No, se wiene o sa willich. Tink jim net? En hy in rokken ik sjoen. Alderbenaud. En dat mei hun postuer. Bytsje doel net. Van der Laan, soesto it slim fine om it my allegear noch efkes ien kear út te lizzen? Goed, kop derby. Ja. Sa gau't dy poep ús de gewearen hat besoarge? Ja. Is hy de earste dy't wy dermei deasjitte. Ja, ja. En dêrnei ja? geane wy nei de Powhatans ja? en rûgje se oan de lêste man ta út. Ja, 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 ja. ja. En dêrnei ja? ferkeapje wy har lân ja? oan de Ingelsken. Ja! Tige witte, Dit is der in hiele protte jild foar, sille jaan. Begrypt de baas wol? Nee. No. En dy twa dan? Oh, dy. No, om my geane dy moarn oan de martelpeal. Oh, ja. Pocahontas. Kokum wol my beskermje. It is myn skuld dat er dea is. Ik ha Kokum stjoerd. Ik siet yn noed oer dy. Ik miende dat ik it goed oan die om him te warskôgjen. Nee, it is allegearre myn skuld dat er dea is. En no ha ik ús heit ek noch te skande makke. Moatst dy net skuldich fiele. It wie in ûngelok. En Wiene komme, dan sil ik nea wer mei John prate kinne. Ik wol allinnich mar helpe. John is de iennichste dy't ús folk rêde kin. Hy wol hielendal net fjochtsje. Hy wol ús helpe. Pocahontas, kom ris mei. Marchearje dan. Pocahontas! John, it muoit my sa dat ik dy dit allegear oandoch. Nim dysels neat kwea ôf. Mar straks giest dea. Oh, ik ha wol beroerde dingen mei my. Hiene wy no mar nea met. Dan wie dit hjir allegear net bard. Pocahontas, sjoch my ris oan. Ik stjer leaver moarn as ik in oere libje moat sûnder dy. En myn libben is neat mear wurdich sûnder dy. Sa kin it wol. Ik kin dy net loslitte. Dat hoecht ek net. It docht der net ta hoe't it mei my komt. Ik bliuw altyd by dy, foar ivich. Pocahontas! De goaden binne fergrieme en sille dy straffe foar alle kwea datst oer ús folk brocht hast. Ienris silst nei it lân fan de bleekgesichten gean. Earst by ús folk weromkomst, silst de priis betelje moatte foar al dyn misse setten. Pocahontas wit wolst ast ast fuortgiest. Pocahontas, oh, ik bin sa. de nommele Powhatan-kriger oan him ketoan te holden. Of hy moat der nocht oan ha om mei pylken te wurden trobearre. Wêr is myn freon? Wat is hjir de rêden? Meitsje de mûle mar net ôf, myn freon. We ha ús as in pear snotbongels yn 'e pet lûke litten. Wy kinne oars neat dwaan as moedich stjerre. Hjir komme. Draw your sword, fellow, and we shall fight like real gentlemen. Op ien of oare manier moatte dy readhûden altyd op 'e plasse slaan. De Powhatan-kriger en syn freon sille oan 'e martelpeal bûn wurde en je sille tûzen deaden stjerre. Ik ha sprutsen. Droege Lever is in sike rattelslange. Hy praat mei spjalten tonge. Wy sille de poeteagen sjen litte hoe ûnbetsjuttend oft se binne. Wy sille laitsjend stjerre. Yn Kate hat sprutsen. Ho, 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 ho. At we de saak earst noch ris efkes rêstich beprate. Kinne we dan sjen oft der miskien ek oare. Do bist in moedich man. En dit is it stuit om it sjen te litten. Byn se fêst! Wy sille skatterje fan it laitsjen, freon. Wy sille dy deadelingen sjen litte hoe bespotlik oft se binne. As ik earlik bin, moat ik dy sizze dat ik dêr de grap noch net fan ynsjoch. Droege lever! Neffens my laitsje sy ús út. It laitsjen sil ús straks wol gau fergean, om mar ris in klisjee te brûken. Mar earst, lit ús ek laitsje. Lit har sjen dat wy net oars wurde fan in laitsje. Mar it is der allegear yn de plasse slein. Haha! Myn nije broer bringt stokken dy't fjoer spuie. Wêr binne dy oaren? Wa binne dy twa mannen dy't wy sa wille ha? Och, dat binne twa fijannen dy't wy dalik maltaptearre sille. It laitsjen sil har no wol gau fergean. Om mar ris in klisjee te brûken. Wacht ris efkes. It binne kriichsfinzenen. En neffens de militêre earekoade meie finzenen net martele wurde. Ik easkje dat se fatsoenlik behannele wurde. Dit is in ynterne oangelegenheid fan 'e poeteagen. Dêr'tsto gjin sprút mei te krijen hast. As jim de finzenen net oan my útleverje, fertel ik deilis wêr't de oare geweren binne. Goed. Je binne hielendal foar dy. Lok der mei. Boeken. No kinst wer ophâlde fan laitsjen, freon. It gefaar is ynearsten foarby, sa't it liket. Ik kin hast net mear ophâlde fan laitsjen. No binne je myn finzenen, man. Hé, sjoch ris oan. Us maat de Powhatan. En ien fan de ofsieren fan it skip woe ik ha. Mei ik mar foar stelle, de namme is Frans Katzenjammer Schweinhund Wagen Haaien Boom. Meitsje se los. Allegear meitsje op fjocht! Is de Bleekgesicht wier fan doel om de gewearen oan de poeteagen te jaan? Jawis, sa binne wy ôfpraat. Dy lju binne by de gatten omteegd. It wurd fan de poeteagen is like wif as rinsân, man. Hé, wat? Los mar! Op 'e ien of oare manier tink ik dat ik net altyd baas bin oer myn eigen stap. Lit dat mar efkes gebeure. Earst moatte wy de gewearen yn 'e hannen ha. De Ingelsken binne by it skip weigien. Se binne ûnderweis nei Werowocomoco. Dan geane wy der ek hinne. Dat liket net sa min, baas. Kin dy efkes net neikomme, Van der Laan? Sa kinne wy dy poep noch efkes litte tinke dat it ús om de Ingelsken te krijen is en net om de Powhatans. Begrypst de baas wol? Hokker poep! No goed, is eltsenien yn it oarlochshabit en is de striidbyl opgroeven? Ja! Dan kinne we los. As de bleekgesicht in gewear oan de poedeagen jout, dan is by him ien fan de fiif de blomgesichten. Mienst dat wier? Ja. Eh, want ik moat net harkje nei sok healwiis praat. Jim witte net hiel hoe snoad as wy Dútsers feitliks binne. Los mar, nim se mei nei it skip ta. Collega, meie wy de oare ferkenner ek weromroppe litte? Mei in rinksinjaal? Gjin tinken oan! De lêste kear dat wy besochten ferkenners werom te roppen, binne jo set nei de noardlike iisfjilden. Gjinien hat har ea wer sjoen. Boek. Vaart hij bij de kei, hoort er een kelpje ving. Hoe die die ik aan die rokken hing. Wie ik maar in Duitsland, der das Bachlein blinkt, der in dem Tal das schönes Jodellied klingt. Oh, die mooie tijd, mijn Greetje, mijn liefste, mijn schatz, zag heerlijk verhelen auf dem Dorfplatz. Hoe maat dit komen nog, sa zie doch mijn hert. Und het dus blum immer hier, help mij ik sterf van schmerz. Vati Mutti, help! Kein Wein, kein Weib und kein Gesang, en ik hasse lang geen bratwurst han. Vati Mutti, ik wil je sa graag bij. Wat doch ik hier in dit akelig loon? Dat ik mij onheimisch voel en sa verleer. Omdat hier geen mens is die mijn Duits goed begrijpt. Dat ik liet mij praten, mijn Leidse kind. Want Indianen haak het meer, ze willen eens hier. Als het net heel goed uitzocht, mij de plassen en al. En ze hakken weet van bier. En ik hou op de goel, wie te bangen, wie te bangen. Mijn heimat is mijn doel. Vati Mutti, help! Keines Wein, Weib und Gesang, en ik hasse lang geen bratwurst han. Vati Mutti, ik wil je sa graag bij. Vati Mutti, help! Keines Wein, Weib und Gesang, en ik hasse lang geen bratwurst han. Vati Mutti, ik wil je sa graag. Vati Mutti, help! Keines Wein, Weib und Gesang, en ik hasse lang geen bratwurst han. Vati Mutti, ik wil je sa graag bij. De Poeteagen binne luzige stienkrobben en har haadman droege lever hat de moed fan in ein en pykt dy't foar in grizzlybear stiet. Ik jou him op 'e kop ôf trije minuten om myn kaarten en syn broer los te meitsjen en op te sokkebaljen. Ik ha sprutsen. De Poetans binne rudige prairyhûnen en de hûd fan har haadman Poetan sil aanst yn myn wigwam te pronk hingje. Nei't er earst mei kûgels trochbjarre wjaan is. Ik ha sprutsen. De Poetans binne machtich en moedich, mar ik bin bang foar hja har krêft. Har maak je noait de rottige geast. Mei ús gewearen hawwe wy samar mei har ôfweefd. Ho, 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 wacht ris efkes. Jim soene de gewearen krije om my te helpen de Ingelsken it skip te ûntkrijen. As ik jim wie, soe ik it mar gau iens wurde. Jim tiid is samar om. En ik woe graach efkes dit putsje dien meitsje, as jim it net slim fine. Goed man! Sjit alle hoe't net in jonge! Dêr is Smit! Dêr is Percy! Gouverneur, net sjitte! Tink derom dat wy har net reitsje. Tsjin geskyt, fjoer! Net op my sjitte. Ik ha in útstel. Wa is dat no wer? Wat wol dy witte toe? It is tiid dat it dizze boel was. As heit him deamakket, sil heit my earst deameitsje moatte. Tebek, fanke. As heit echt wiis mei my is, laat heit my. je hinne. Dit is no dêr't de wei fan hate ús brocht hat. Ik ha myn wei keazen. Mar wat sil heit sines wêze? Myn dochter hat sprutsen mei grutte wiisheid. Wy kamen hjir mei haat yn ús hert, mar sy komt hjir mei moed en ferjeffenis. Dêrom nim ik dit beslút. As der mear deaden falle moatte, sil ik dêr net mei begjinne. Meitsje him los. Meitsje him los. Goed, en wat dogge we no? It is dyn pretsje, Van der Laan. Gretig gewear! Ho, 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 ho! Hoe kinne jim oan fjochtsjen tinke nei dit ûndwaalike toaniel? Yn Kata Percy. Jim hiene gelyk, man, ik hie op militêr ynstinkt betrouwe moatten. Nim my net kwea ôf. Moai, genôch eamele. Man, fjoer! Nee! Wat nee? Se lit him frij. Doch no gjin domme dingen, Ratcliffe. Nee, se wolle gjin oarloch mear. Dat is in list, simpels. No, dat sil ik sels wol. Johan, Beltken! Ik koe der niks oan, hy song it spel, hy sprong er sels foar. Op ien of oare manier Van der Laan hoege we hjir net mear perfoarst by te wêzen. Foar Van der Laan! Hienen we noch mar better nei Smit harke. Pak him syn gewear ôf. Kom, en dan de boeiers om. Bring Ratcliffe nei it skip. En dy lytse njirre dêr ek. Yn Kata, myn jonge. Ik bin tige grutsk op dy. Toe, helje do gau ris wat wetter. En leave jonge, hiest wol skjinne ûnderbroek by dy? Lit my los! Hoe doare jimme? Hâld dy stil, dy hie neat nei dy harkje moatten. Smit hie altyd hier gelyk. Ik bin de fertsjintwurdiger fan kening James de Earste fan Ingelân. Hjir sille jim foar hingje, dat wik ik jimme. Doch him in prop yn 'e mûle, sagget er mar troch. Ik kom daliks wer werom. Anna. Sil ik mei my rinne? Sa, dêr wurdt it net minder fan, tinkt my. Jo sizze it, kollega. Wat in ûnbeskaafd folk. Bokke! No. Hast al fernaam dat se, dat se nuver rûke? Dy Ingelsken? Ja, no'tst it seist. Se geane grif net alle dagen yn bad. Nee. No, uh, wy sil dat mar wer ris út. Mar ik bliuw derby dat dat Powhatans rudere prêrjehûnen binne. En de poeteagen binne noch hieltyd luzige stienkrobben. Anna. Anna. It skip is hast foar klear, John. As we no net ôfsette, fersitte we it tij. Nee, noch eefkes. Au, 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 au. Heit, jou my wat foar de pine. Sjoch, John. Dit helpt. John Smith, do bist hjir altyd wolkom by ús folk yn Werowokomoko. Ik beskôgje dy as ien fan ús en ik tankje dy, myn broer, foar alles watst foar ús folk dien hast. John, wy moatte noch wier fuort. Giest mei? Se ha gjin ferlet fan my. Pocahontas, do moatst dyn eigen wei kieze. Heit, dit is myn lân. Ik hear hjir, by myn folk. Dan bliuw ik by dy. John, do moatst weromgean. Ik wol dy net kwyt. John, do rêdst it allinnich ast mei ús weromgiest, oars giest dea. Do moatst weromgean, John. Docht der net ta wat der bart. Ik hâld fan dy. Dat sil altyd sa bliuwe. John? 1807. Virginia, de eastkust fan Amearika. Diskear is it ferstân baas bleaun. Ynearsten komt der gjin bloedige striid tusken Yndianen ûnderinoar en ek gjin fjochterij tusken de blanke ynkringers en de wylden dêr't se sa bang fan binne. En Pocahontas? De earste jierren soe se alle dagen wachtsje op in teken fan John Smith. Doe krige se foar 't ferstân dat se nea wer wat fan him hearre soe. Jierren letter soe se him noch ien kear sjen yn it doarp dêr't er har safolle oer ferteld hie, Londen. Pocahontas wie doe al troud mei de kolonist John Rolfe, dy't har tige tagedien wie en har meinommen hie nei Londen. Mar fan it klimaat yn Londen krigen Pocahontas en de Yndianen dy't har heit meistjoerd hie de knoei wei. Net ien sil ea witte oft de foarsizzing fan de tsjoender dêr wat mei te krijen hie, mar Pocahontas waard siik oan board fan it skip dat har werombringe soe nei har bertegrûn en stoar in pear oeren letter. Powhatan koe it ferlies fan syn leafste dochter net ferkropje en stoar it jier dêrnei oan in brutsen hert. En syn folk, de Powhatans en al dy oare stammen fan de Nije Wrâld? De skiednis soe útwizing dwaan dat dit ûnbidige lân net grutternôch wie foar blanken en Yndianen. Nei iuwen fan krigenens, wredens, heldemoed en leagens soe in wize fan libjen dy't mear as tûzen jier bestien hie, weiwurde. Dit grutske folk waard ûntstellen wat har fan rjochten takaam. Wat der oerbleaun is, is it oantinken oan in folk dat in ein hinne beskiedend west hat foar it byld fan in nije wrâld. Nea sil de prêrje wer deselde wêze. Oké minsken, dit wie Pocahontas en sa't jim seagen, it wie hiel oars. Jonges, kom op, hjir leit ús kâns, dit wurdt ús lân. Hjir leit ús kâns, hjir wurde wy aanst grut fan stân. Klear foar de striid, gryp ús gewear. Hjir leit ús kâns, hjir ha wy fan dreamd. Dit wurdt ús lân, it is sa, dit wurdt ús lân. Nije wrâld, hjir komt ús dream út. Dit wurdt ús lân, it is sa, dit wurdt ús lân. It is no de nije wrâld, ja jonges, hjir komt ús dreamen út. De readhûd is net fan sâlt. Mar kin net tsjin ús gewear. De baas is ús gewear. Jonges, hjir binne froulju moaier noch as goud. Dit wurdt ús lân fol unyk, wês net benaud. Ja, set him op, no gjin gegriem. Hjir leit ús kâns, hjirnei ha wy sa lang socht. Dit wurdt ús lân, it is sa, dit wurdt ús lân. It is no de nije wrâld, ja jonges, hjir komt ús dream út. Dit wurdt ús lân, it is sa, dit wurdt ús lân. It is no de nije wrâld, ja jonges, hjir komt ús dreamen. Dit wurdt ús lân, it is Fersoarchster wie Teatske, rezjy-assistinsje Julia. Dat binne alles natuerlik ûnder de rezjy fan ús eigen Janneke Bergsma. Mar it is no oer. Ja, shit, hè? Ja. Wat moatte we no jonges dwaan? CD opnimme? ja, mar wer in hobby sykje. Ja, ja. En uh, sis noch ien kear dyn namme. Frans. Ja, en fierder? Katze, jammer, Schwein und Wagen by in boom. Ja, no dat wie it sawat. Oant safier Pocahontas, oer twa jier wer, mar dan oars. Mar we gean earst nei Wergea. Dêr wie juster de premiêre fan Pocahontas. Mar dan oars. En dat dit niks te krijen hat mei dy Disney-ferzje, dat sjogge we al gau genôch. Reportaazje fan Annet Huisman. Ik trilje, trilje as in bledsje oan it beam. Oh ja? Al krim ik as harre krastes, oh wat bin ik bang. Ja wie rêstich oan it beam. Bûtenfolk is dat sa min. De spikers as benaud is, dan hingest oan in beam. Wil de Yndiaan foar de wrâld in krús? Ja wis broer. Oh ja? Oeh, spinne se krús foar ús. Ja, hoe kin se mâl by de buorlju? Zo, dy soe ik wol ris nei de azem rûke wolle. Wêr soe dit Ien kear yn de twa jier is it raak en dit jier is it wer safier. Iepenloft yn Wergea. In bysûnder jier ek, want de Wergeaster iepenlofttradysje fiert har tsienjierrich jubileum. De foarstelling fan dit jier past yn dy tradysje. Powhatan, grutte haadman fan alle Powhatans. Ik ha hjir in finzene dy't fan 'e grutte kano komt dy't juster by ús oan 'e kust oankommen is. Der is wat aparts mei him. Woansdei wie de premiêre fan Pocahontas en Spegels gie foar twa wike by de repetysje te sjen. In freeslik ûnbestoeid folk, in ûnbestoeide folk, wreed, en bebreed, in freeslik ûnbestoeid. Maar dy wy eigenlik wol geweldich grappich fine. No, dat is eigenlik de basis fan it stik west. It binne deselde skriuwers as Asterix en Obelix, Goscinny en Uderzo. Dus ja, dan hiel, hiel leuk. Wie wat minder suksesfol dan hun bekende foargongers, sis mar, mar toch hiel erch leuk. Hoempapa hjit yn Wergea yn Kata. It stripgegeven joene Jan Tysma en de oare skriuwer Teake Kloosterman net genôch stof. Der moast noch in ferhaal by Pocahontas. By eltsenien bekend troch de Disney-tekenfilm basearre op de roman fan Susan Donnell. En do, do sjochst der ek sa moai út, mei dat lange swarte hier en dy sieraden. Tanke. Dy sieraden ha fan ús mem west. We hiene yn ieder gefal gewoan iets noadich wat wat serieuzer wie dan de Hoempapa-ferhalen. Mar no, it is gewoan in hiel, hiel moai tragysk ferhaal. En tragysk wiene ek de waarsomstannichheden tidens de repetysje fan de moarns. Annemiek heart, heart se net. Oh, net ien! It leit net oan Annemiek. It stik is dus in synteze fan in stripferhaal en in boek, mikst mei in protte fantasy en grapmakkerij fan de skriuwers en, sa as altyd yn Wergea, in live band mei goeie muzyk en echt sjongtalint. Ik sis altyd ja op 'e rezjy, terwyl it stik noch net bekend is. Dus ik hâld altyd de slach om 'e earm fan stel dat ik der niks mei ha of niks mei kin, dan moat ik it net dwaan. Mar de kommisje komt mei in stik oan en it is altyd hiel spannend wêr't se mei komme. No, toen wie it Pocahontas. Wat wie dyn earste reaksje? Earst hie ik iets, ja, Yndianen yn Wergea en wêrom en hoe. En ik moat dan ek altyd hiel faak in stik lêze en dan moat ik stadichoan dêr in leafde foar fine. It is noait sa dat ik, of hast noait sa dat ik fuort iets ha fan ja. Wy moatte ús klearmeitsje op it slimste, op in bloedige striid. Heit, lit my nei de frjemden ta gean. Miskien kinne wy se helpe en stekke se dernei wer ôf. Fanke, ik wol net lije datsto dyn libben yn it aventoer setst. Dit moatst oan my oerlitte. Ho, foar wy it ferhaal ynrûgelje, sille wy jo earst ris in pear paadwizers jaan yn Pocahontaslân. Fjouwer graden stjurboard. Fjouwer graden stjurboard. De Ingelsen komme mei in skip yn Amearika telâne. Mar, menear, no begryp ik noch hieltyd net wat wy yn dizze godfergetten oarde te sykjen ha. Dat sil ik ris op in hier útlizze, Wiggins. Ast der mar net fan sjettest! Want hoe jonkje ik dat fernim, dan lit ik dy ophingje oan 'e heechste beam yn dat bosk hjir. Ik bin sa ticht as in pôt, menear. Hark ris, Wiggins. Der is mar ien reden dat ik koers set ha nei dit plak. Goud! Goud, menear! Korrekt dan, Wiggins. Goud! De Ingelsen moetsje de Powhatans. Dat is de stam fan Pocahontas. Dit folk libbet nei de algemien bekende tradysje fan de Noard-Amerikaanske Yndianen. En dit binne de Poeteagen, in folk dat op harren wyldens en wredens bekend stiet. De Powhatans ha reden om har te freezjen, mar de Ingelsen ek. Wy sille dy deadelingen sjen litte hoe bespotlik oft se binne. Hy sjocht my wer net stean. Hy sjocht my wer net stean. Hy is myn held, hy is de bêste, mei pylk en mei bôge. Gjinien kin sa fjochtsje as hy mei syn tong. Ik wol him en oars gjinien. Pocahontas wurdt fereale op John Smith, op in Ingelsman. Dat jout fansels in protte problemen. It mei net sa wêze allegear. Nee, en dat is dan wol hiel tryst. Ja. Mear wol ik net fertelle eigentlik. Dan komme je mar sjen. Oarspronklik yn dy tekenfilm, dêr is dy rol fan John Smith folle grutter. Mar hjir bin, no ja, ek omdat it in iepenloftspul is natuerlik, is dat natuerlik hiel oars. En der sit folle mear massasênes yn en dergelike. En de Yndianen binne hjir úteinlik folle mear oanwêzich as yn dat stik. It ensemblespul is tige belangryk by it iepenloft. En ek de dûnsers fansels. Mar dochs binne der noch in pear rollen dy't opfalle. George Percy, alias Dûbele Skalp. Hans Kazan, de tsjoender fan de Powhatans. Radcliffe en syn soprane-rjochterhân Wiggins. En. De namme is Frans Katzenjammer Schweinhund Wagen Bayern Boem! Meitsje se los! Ik hâld fan moaie plaatsjes sjitte. En, en om dingen út te finen dy't binnen absolút net kenne en bûten in útdaging binne. Fan, en dy eleminten binne der genôch ynkaam. Dus dat is wat my ek hiel bot oansprekt, dy Yndianen en de sfear deromhinne en de muzyk derby. Ja, dan, dan, mei dy sfear ha ik al iets. No ja, en dan mei it trochborduere en ik ha mei minsken praat dy't yn Yndianereservaten west binne en dy't dêr, ja, dy't dêr bepaalde dingen fan meinaam ha. En hjir brûke se dit foar en dat foar. Bijvoorbeeld sa'n begraffenisritueel. Dan is dat wol no ús begraffenisritueel wurden. Dus it hat niks mei de realiteit te meitsjen, mar ik ha wol fan ien heard fan hoe't dat eartiids gie. En no ja. Dêr probearje ik dan sels wer in teatrale draai oan te jaan. Even sjen, dy moat dan even beter. En dat is te sjen. De kostúmploech fan Wergea hat har folslein útlibbe op it Yndianetema. Dien wurk wurdt makke mei de jassen, jurken, broeken en mokassins neffens de lêste Yndianemoade. Gaan jullie deze hebben? Nou, it is in hiel keunstwurk wurden, Arie. Ja, dêr, dêr sit in hazzehûd yn ferwurke en oare echte bontfellen en in, in hermelijn. Hè? En dy, dat is tekenend foar de Hans Kazan, foar de medisynman, hè, dat dy mei echte jachttrofeeën ja, sich sjen lit. Ik fyn dat Wergea altyd de ûnfoarspelbere keuze makket. Ik fyn dat, dy, dat se dêryn hun ûnderskiede. Fan, je kin noait tinke, no miskien soenen se wol dit of dat. It is hiel ûnfoarspelber. Ek ûnfoarspelber binne de spesjale effekten fan de toanieltechnyk yn dizze foarstelling. Mar dêroer sille we swije. Dat moat jo sels mar komme te besjen. Doch it wol snel, want der binne al trijenhealtûzen kaartsjes ferkocht. Goed man, dit alweer hoe derk is joh. Nee! As heit him deamakket, sil heit my earst deameitsje moatte. Tebek, fanke. Pocahontas, het populaire indianenspektakel, is in levende lijve te aanschouwen in Friesland. In het dorpje Warga verzorgen de inwoners een openluchttentoonstelling. It libben fan dûbele skalp is sines. Hok, hok, hoi! Het is een vreemde gewaarwording. Tussen de weilanden en de koeien staat een decor met daarin indianen en zeemannen. Wat daaraan vooraf ging is maandenlange noeste arbeid van de dorpelingen. De 125 medewerkers komen allemaal uit Warga. Van kostuums tot schmink en decor, alles hebben ze zelf gemaakt. Vooral het samenwerken met de mededorpelingen maakt het leuk. Het leuke is dat je anderen nog beter leert kennen. Op een hele andere manier. En ook, eh, ook nu de spanning, dat heeft toch wel iets. Dat, ja. Mensen krijgen wel een speciale band eh, door, door zoveel avonden met elkaar te repeteren natuurlijk. En iedereen is met hetzelfde bezig. Ik ben ik grutsk op het nije stik fan Teake en Jan dat we no in stik hawwe wat hielendal troch de Wergeasters makke is. Het toneelstuk is geschreven door twee Friezen. Het is grotendeels gebaseerd op het verhaal van Pocahontas. Pocahontas is een uh, verhaal over de Engelsen die aan wal komen, die kennis maken en uh, gaan ruzie maken met de Indianen omdat ze het grote goud willen zoeken. En John Smith is een van de Engelsen die kennis maakt met de mooie Pocahontas. En uh, in gewetenswroeging komt. Wat is er hoor? Dyn stam? Ik maak vlot! Wannear sil ik hè? Verdeeld over zes avonden komen 3500 toeschouwers naar de voorstelling kijken. De reden voor de grote populariteit is het grote aantal dorpen in Friesland. Ieder dorp heeft wel een eigen toneelvereniging. En de band tussen de dorpelingen is vaak erg hecht. Maar volgens toneelkenner Bouke Oldenhof is er nog een tweede reden voor de grote populariteit van openluchtspelen in Friesland. Dat heeft te maken met, met uh, toch Friestaligheid. Heel veel mensen ervaren dat als een, als een toch belangrijk onderdeel van hun, uh, hun wezen. Maar als je daar cultureel wat mee wil, ja, dan moet je het ook kunnen schrijven en lezen. Dat valt voor veel mensen tegen. En dan met toneel, en trouwens ook met muziek, dan kun je daar gewoon uh, mondeling je lekker in uiten. Toeschouwers komen uit de wijde omgeving. De openluchtvoorstelling wil niemand missen. De openluchtspelen, het skûtsjesilen en het kaatsen, dat zijn zomerse dingen die wil je niet missen hier in Friesland. Dat hoort erbij. Ondanks de zenuwen van de hoofdrolspeelster vooraf loopt tijdens de première alles gesmeerd. In totaal zijn er dit jaar op zeven locaties in Friesland openluchtspelen. En de voorstellingen van Pocahontas in Warga lopen nog tot 26 juni. Volgens mij loopt het goed af. Us heit wol dat ik trou mei Kokoum. Trouwe mei Kokoum? Ja, mei Kokoum. Mar dat is as Jouke drûchbrea. Powwow, alle dagen wurkje wy mei nocht en wille. Powwow, itensiede hjoed en moarn, dat stimt ús sa tefreden. Tefreden dûnsje wy de powwow. Powwow lit ús beiden sykje nei je en soms dan dûnsje wy om rein. Vingapo. En kom ús hjir út kinne wol oerenlang kin dat sa duorje. Fjoer oanmeitsje moatte wy ek en foar de goaden moatte wy dûnsje. Ja, dûnsje mei geunsten de powwow. Powwow lit ús fervje, zeven waskje en soms dan dûnsje wy om rein. Vingapo. Powwow sa moai, powwow sa licht, powwow dogge wy kalm en rêstich. Fervje fine wy moai, wurkje falt ús licht, dûnsje makket bliid en fluch. Powwow lit ús fervje, zeven waskje en soms dan dûnsje wy om rein. Vingapo. Hy dreamt, hy dreamt sa, ja fan har, ja fan har. Einliks in laket deroer, want hy dreamt sa moai fan har. Fan in Yndiaan ûnder fjoer, oh hy sjit en hy sjit, pief paf, hy seit. Hey, mei him weef ik ôf, aha, jippie, yeah. Ja, hy weeft ôf mei de readhûd, oh Yndiaan. Tsjin ús gewearen kinsto neat, ja 't is wier, 't is wier. Him stean tsjin gewearen en hy ja mei spear. Hip hip hoi, ken je net? Oh, do Redcliffe, do Ingelân soan. Drimme foar de kening, dochst it foar Ingelâns troan. Redcliffe syn dream, Redcliffe syn dream, Redcliffe syn dream, Redcliffe syn. Ja, leaust it net wat dy Redcliffe dreamt, it is yn 't mâle in skip fol goud. En in lintsje fan de kening en oer heden dy't him dwers sit, hinget oan de galge. Dream mar lekker noch troch fan in hiel moai lint. Kening set him yn it sintsje. Jippie, dat is syn dream. Oh, mei goud beladen oer de see. Dat is dyn dream. Jippie, wa't him dwers sit oan 'e heechste beam. Yndiaan, do bist der oan. Want Redcliffe dy dreamt fan in nije wrâld. Dreamme fan goud. Redcliffe syn dream. Redcliffe syn dream. Redcliffe syn dream. Redcliffe syn, Redcliffe syn dream. Hey, it is syn dream. Syn dream. Ik trilje, trilje as in bledsje oan 'e beam. Oh ja? O krimme nikkers harre krasters, oh wat bin ik bang. Ja, rêst it no mar wite. Bûtenfolk is dat sa min? Witst bliken datst benaud bist, dan hingest yn de beam. Wil dy Yndiaan foar it wrâld in krús? Ja, wis broer. Oh ja, hoe? Se foar ús in krús. Ja, hoe giet sa'n bal? By de buorlju echt net thús. Hoe is it dan? Primityf. Se binne sa oars as ús. Barbare minske iters. Ja, ûnbeskaafd. Ja, it is. Hiel min folk. It liket my in griistas. Se binne net sa snoad. Se wol fan ús net witte. In poedeach is in domme koart. De tiid ha ik hjir iets is. Bin poedeach wier sa wyld? Ja, woeste breed. Blink is út yn moard en dea. In poedeachfolk is in moordvolk. Oh, ik stjer fan eangst. Se binne net beskaafd en fatsoenlik. In freeslik ûnbesnoeid folk. In ûnbesnoeide folk. Wreed. De poedeach bin wreed. In freeslik ûnbesnoeid folk. In ûnbesnoeide folk. Wreed. De poedeach bin wreed. In freeslik ûnbesnoeid folk. In ûnbesnoeide folk. Wreed. De poedeach bin wreed. In freeslik ûnbesnoeid folk. In ûnbesnoeide folk. De poedeach bin wreed. Trilje, trilje as in bledsje oan 'e beam. Krimme nikkers harre krasters, oh wat bin ik bang. Ja, rêst it no mar wite. Bûtenfolk is dat sa min? Witst bliken datst benaud bist, dan hingest oan 'e beam. Wil dy Yndiaan foar de wrâld in krús? Ja, wis broer. Ja? Se springe ús in krús. Ja, hoe giet sa'n bal? By de buorlju echt net thús. Wit dan? Primityf. Is oars as ús. Barbare minske iters. Ja, ûnbeskaafd. Ja, it is. Hiel min folk. Liket my in griistas. Se binne net sa snoad. Se wol fan ús net witte. In poedeach is in domme koart. De tiid ha ik hjir iets is. In poedeach wier sa wyld? Ja, woeste breed. Blink is út yn moard en dea. In poedeachfolk, dat is in moordvolk. Stjer fan eangst. Se binne net beskaafd en fatsoenlik.